Meeya wa Bushenyi, Ishaka Munisiparite naagira ngu Taxi Park egi ekajabirizibwa emishango kandi naashaba aba takisi okuza omu Taxi Park ebisigaire bitakakozirwe bikorwe baagiireyo kwonka aba takisi ebi tibaabiha matu. Ekaija yaagiramu ebizibu byayo, yaaza omu mishango ahabw'omwami Manfred na famire yaabo hamwe na kanso. Kyareetera paaka egyo obutakora, nyowe ninteekateeka ngu tekubaire eri eti. Tukabaire twarengyera aha, obu omwami Bahati nookimanya nangwa obwe mukaba egi paaka ekaba neebaasa kurabaho kuhika ei yaabaire eri. Kwonka ekintu kyaba kyagiire omu mishango, nootegyereza emishango obu eraagire eta, obu eraahwe. Abe ninshohora Nabugana Global aha muryango, reverse aho nekugiteera eti kandi nanye nyenda ashohore nawe nande atahemu. Amazima aha ogu omuhanda bakubiiha basi terikubaasa kurabaho. Go namazima nigwetaaga kugira guta? Kugomorwa. Nindeeba drainage system aha hatiine ebi baakigambaho. Nooshusha ngu mbwenu itwe nituza kukorera omu system y'omushana gwonka kandi nihaza kubaho enjura. Tinkumanya abantu abaraashuume kunuya nibakweshanga omu nyanja oba n'eba eri swimming pool ebintu by'abantu nitubitwaza tuta? Okufuruka nikuza kuba kwemereziibwe okumara okwezi kumwe, ebitakakozirwe bibanze bikorwe babone kufuruka. Mwana muteereho first class hanu yamaramu mugituteereho twine tumuzibweneze ku muraheze gazettinga na stage za za boda boda na baasi mwaziteeraho obuteeka bwazo itwe nitwete tukwatanise naimwe twije tukore tukorere omu paaka hanuya. I, I like this young man who has talked about the issue of drainage. These are the suggestions we want you to people to bring so that the technical people can come here and advise what is supposed to be done. Obu obuju bwona nk'obu, beitu obu n'obuju? Tinkaayenzire tinkaayenzire n'okubureeba nk'obu. So, eh, na n'obu bwona bwona, so everywhere needs a face lift. Kwonka eki tubaire nitwetaaga mostly ni ground y'okupakingaho compared to the other space ebaire neturwanisa abantu bakenda n'okufeeramu. Amakuru aga gashakwa Ben Muhoozi omuri Bushenyi.